kikianda omotienyo kabere umwaka bwekiri bubere n'emerongo ebere nainye nigo yaragire Chinsa Isano na Ibere chabona omugaso leterane nkoro kwa job Maangi itoko batukubwatera nere elinde kwene nkichibichi chiboigo na malio yango wikerare asenjere wikeranu nigakoro kwa Sara Momanyi nkoira nande asige kaketalie tambe meko manyinara ya berga gwatika kurwa kiete Chinsa chamambi wikera bono mugaso. Amayia gotoko yachaka korua se county ya Kisii ase abalimi bekemeligi chae korua se factory ya Kyamukama egotoka imeye wodi ya Ichuni babago sangerekana asensemo ya Gesembe egotoka imeye wodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari chache ase babako bekerwa egutwa eyemaega yokonyora amaigerio igoro echinchira barabe bakwene kinga banyoririga saligi ya lie chae bagokwana korua senseme yo mbago kera amaigerio babakonyora na boigo gosaba factory yukwene kinga nkomencha bale bonus bakonyora na boigo kwene kinga nkonyora bale abokoleri ekero bagotora China kuyire tundu bali etaraikigwa ase ensemo ye factory galero tuachire witness graduation ya farmers ba fundishiru buna ba practices chechae ase migombe yetu igo to kuimiza quality nande karatu anyore quality volumes nakira ikibuche digere Kyamukama pinare konyora echae lieto isaine turanyorere omuremie faida ikina kinda appeal guchisabari mbamyo magoko ose obuya bogotora ni machine gosobobe igolende igonyegenete nga aseritukolia rero aba obisabande mbaroro baratuorokereringa na kitukulendo echaye itu egereto amasao amaya ntua ramika sana asengenjo batokorete chibesa nse bonus lakini ntu egenete nga goikera bono iga manechingine cherigereria gereto mente bonus egere sukie tonyore na intwe besa to some elinde gokeanie bosego tanga emebasokano asechipara bono nigo omobunge omumachoge borabu aserieta Obadia Barongo aberga gosaba buna abanyanyimbo babagosonerwa chianga chitabwati emebuko bega kwana korwa sensemeyo nigo mobunge onakuru town west Samuel Arama aberga gosaba buna nebwenerete buna chigari chigosomba emesigo bosechi track chitigegota chinga kichabo tuko elinde gokeania emebasokano asabo igo abarai baba gosaba buna chikamera cha CCTV chibe chikobekwa asechipara elinde komoreka na kuunengia ningokora emebasokano boigo kobuna amachiko yepara emotion ye yarenge ya corruption amangana ya mahaki emotion ye asamangana alia yale go propose emotion ye twaganitie nga onye yale konyarekana abasigari baroserigwe chi uniform chitabwati mebuko nkigeko garatuta getenga abasigari baroserigwe chi uniform chitabwati mebuko na sengencho ya beire okongachana kwa beire orogati yaba abasigari amo nabana inchi nga ningoli otanganete korwa liaki abasigari barorekandira bagotebanga abana inchi banjete ko bahali yaki nabana inchi bagotebanga onye tokonyara koruri agierio tokonyara kwaberwa aseri goso lindelionsi wakolire separa tutaite ko change the traffic act umaite accident shurgereri butambe jirichi ko babara ojiko bat night na ndo moja ni yurgereri jirichi bantu kibako we involved yo konyora ndo ko involved ne truck because you ko ndia gari butuko I don't know so ko ndia gari butuko you are never accurate kwa makonywa maybe jipara tubugate chire chinsinini so doje chinsinini kwa abantu bacu wetana ke mo wetaiga kwa abantu batumanire and especially chigari echinene na chiturera ne chipass actually na takaive ndena nonye chipass nje bas ko move tuko because origeri chi accident jinge chiko babutuko ngara na maybe because of that is not abantu ga otora at night but last month chiturera at night ya ko gara chiko na chako sa accident have chigari cha passenger got the passenger oranyo na mangana abere not to move from one place to another, so you must be on the road.
ndo gotere ni gari ngatike ji gari jugorie mesigo kwa maganyo ji driver jito satakuru Mombasa paka Maraba moino. That's why the word accident nyinga ndo tome kirichi kona kare chia ikire saa moja igoro chiaba packed chia back to the nearest center is security area so that the yako baraisi. Bwana Asense meyunigo mubunge Nakuru Town West Samuel Arama abereka sababu na nebwenerete abagambi n'abakonyi babo bakonganya gukorwa Asense mo mu gukia seyende ilinde gukinia obokoreri bwabo ase abagagote babuna nigo ekero bako buta ase ensemo mo nigo batayigwikirania obokoreri bwabo buna ebwenerete. Tangoro ko kibo motali koruli goma Kisii Nyamira iko tobwate timu y'abanyaruka bagochesa umupira KFF Division 1 ne timu yeto ya abaisika korokoro Nyamira Rollers ne timu y'abaisike ne yari ntangani ya soire KFF gochesa umupira w'abanyaruka bo ige timu ye ige tola omonoko bokonya abanyaruka aba abange go bari batabwati abayiboli abange go bali bakuru imichite nyareti twakonyira abandi kuna tugukwa naiga ndubwate contract na kiti bagosoma gusa bari bakore form 4 na bari batali bari high school twarosire mukataba na ali yabe secondary no bakogenda basoma free baka bakura form 4 kuna tugukwa naiga ntatumitumuise ko yo mo pretain achigo cheso mupira ororo na omutinyo gatatu nkoira tura abaiseke batatu police bullets karwa chiro kuri ko bosigari ko manyako ko bachesero umupira igo twabakonyire so go tugusaba abantu bali bakobwata omoyo bo konya abana abanyaruka bato join ndubwata umuchango umuchango tarehe 11 Jumapili gocha alafu moto bwata sibikosi go bakogenda baje gochesa umupira na Nakuru bagenda bogere bagenda girigiri iga kobe garamene ne sana kogenda se mechiasi so tobwa sabadi tukira Jumapili bali mu wanja mu moto bwata sito timu y'Ekinyaruka ya Lowland ekomenya Ibere ase ensemo ya Rigoma ase county Nyamira ekogosoria ase keminano ya Division 1 nigo bono yaberege gusaba obokonyi korwase abasamaria abayana boigo eserekali ase ngenjo ase kinga kichabono nigo babere bagotwara obulemeru bw'ekibeza engane aberege ko bagera mbari goikirana asigo soli bunebwenete bono nigo babere bagusaba onde bwensi ole nokuganio okuya abega kubasira elinde bakogenderera kitalanta cy'abana abanyaruka. Tangoro ko kibo motali koruli goma Kisii Nyamira iko tobwate timu y'abanyaruka bagochesa umupira KFF Division 1 ne timu yeto ya abaisika korokoro Nyamira Rollers ne timu y'abaisike ne yari ntangani ya soire KFF gochesa umupira w'abanyaruka bo ige timu ye ige tola omonoko bokonya abanyaruka aba abange go bali batabwati abayiboli abange go bali bakuru imichite nyareti twakonyira abandi Togosikabosio goika ase story erengete amangana yebigambero bono nigo jo irungu uyoregati yabakagerwa ase ekina kyabwate amamocho yogoitwa kwa Monica Juma abereka kulinwa gakurwa ebondi yaye nabo igo obosibole bwaye ngana ase bono ekigambero kagendrete kokoro obutukibwa ime igoro yenganeye. It is the finding of this court that the prosecution has proved beyond reasonable doubt all the ingredients of the offense of murder. The death occurred, the cause of that death, the person who, and in this case the first accused, I'm still on the first accused person, committed that offense. It was not a case of homicide. Excusable homicide, it was unlawful. And therefore I find the first accused person guilty as charged herein of the offense of murder, that on the night of 19th of September 2018,
at an unknown time at Ramuria Gardens apartment, Kitale Lane off Dennis Street. With others known before this court, he murdered Monica Nyawira Kimani. Tigadete aseke gambere kyobono nigo yaba omweso ase oyokabeire umuliki wa mangana mayia Jackie Maribe kubwatekana nekegambero komubwatoka yene kelinga bakoteba buna mbanyoleti obosaiti boisaine ase kina kimubwatera neti namamocho anene mono igoro yogo ichwa kwa Monica Juma ase alenge omukagerwa okabere. Sorry, not section, Article 157 gives the power to institute and prosecute a person suspected of committing the offense to the office of the Director of Public Prosecution. And the question posed at this stage is, was there an offense committed when the second accused person gave a statement to the investigating officers at Langata Police Station, which turned out to be not true? I say no more. The Office of the Director of Public Prosecution know their mandate. The result is that the prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder of Monica Nyawira Kimani on the night of 19th of September 2018. The first accused person is convicted on the charge. The second accused person is acquitted of the offense. Omwaziri o Gender Culture na Cultural Heritage Aisha Jumwa na otebire buna serikali neruete kwene kingango kura bali ebikoro bikisegi kyegenkana boigo okunererwa kwobwene bwabana Kinyaroka ayaniga yakwana ase county ya Kisumu ase abagakwigora enyumba eye mu busekyabisi ekyo kwegerana kolenda abana abanyaroka babere bago uchererwa na boigo okunererwa obwene bwabo. And this is one of the child protection centers ambazo zimejengwa na NGAF, and its main objective is to help or rather to support the survivor kujieleza, because mostly hawa ni watoto wadogo ambao wamepitia defilement kutoka kwa perhaps their relatives. Wakati akiwa hapa inaangaliwa hali yake vile ilivyo. Anaweza kukaa hapa for 2-3 days or for a week kulingana na vile mambo yalivyo, kwa sababu labda amedefailiwa na mzazi wake ama ameripiwa na mzazi ama stepfathers ama a brother or an uncle. Kwa hivyo tunawaweka hapa kwanza kuangalia mazingira gani ambayo yako safe kuweza kuwapeleka huko kabla kuwarudisha Abunoto ikira omwelio bwa mangana ya Chinsa Isano na Ibere chabono mugaso literane nkoro kwa job Maangi no itwabere kubwaterana erinde kwena kichibi chechi boigo na malingo goikirare asencheri bikene yakoro kwa Sara Mumanyi na batakeire obuligerio bya Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii. Ndizi TV, ubwansu bwo Gusii. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tukoryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete, yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me.
wacha kuvisit ishinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gocha sabana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabise cyite cyo gotuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana Ibere inye isato isana nemo Ibere isato isana nesato isana Ibere ayem. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo na wigirana neke wakiao kiwanchani unabone endagira chianga ibirarero